For all you people who are wondering, Shadow, what are you going to do next? Well, let's just say I'm going to be doing a revenge plan towards the person who called me a faker. Nobody, and I mean nobody, ever calls me a faker. And if they do, they have something coming towards them. If you want to see what I'm working on, just let me know. I will probably be hanging about in Greenhill. And this is not Fleetway Shadow. I was so very dark and this. Ha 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 ha